bu 100 yıllık tarih bir kahramanlık tarihi, bir nevi efsane tarih diyebiliriz. Çin Komünist Partisi'nin bu tarihi. Burada Çin devrimi büyük bir esin verdi insanlığa. Bu büyük tarihi bir başarı insanlık için. Bu açıdan da koronavirüse karşı mücadelede de Çin'in disiplini, Çin'in halka verdiği değer, halk sağlığına verdiği önem ve önleyici sağlık sisteminin bu başarısını dünyanın her tarafında ve herkes alkışlıyor. Hiçbir şekilde kendi çizgisini dayatmaz. Hep bizim tecrübemiz bu şekilde diye meseleleri anlatır ve herkesin kendi yolunu çizmesi konusunda son derece duyarlıdır. Egoist değil, bencil değil. Bakımdan da insanlığın umutlarını ve özlemlerini Çin bugün temsil ediyor. Yönetişim konusundaki kitabını ben de okudum. Bu kitap tabii Çin'in çok derin büyük yönetim tecrübelerini bugünkü koşullarda tekrar önümüze koyuyor yaratıcı bir şekilde. Bu halka dayanan, halkı seferber eden bir yönetişimin bir kitabı oldu. Xi Jinping yoldaş Çin devriminin bugün geldiği noktada, Çin'de sosyalizmin inşasında o kararlılığı ve Çin Komünist Partisi'nin 100 yıl önce önüne koyduğu hedefleri izleyen, güvenilir ve Çin'i birleştiren ve Çin Komünist Partisi'nin önderlik kapasitesini sonuna kadar ortaya koyan bir önderlik gösteriyor.